nýtt sannfærandi gegn þínum gömlu læri meðum í dag? Já, ég, hérna, við vorum yfir allan tíman. Já. Nánast nú tíman, þannig ég bara mjóna með leik, þetta var svona svolítið stress. Ég voru alltaf að reyna að ná þriðja sætinu og þar leyndi að komast í Evrópukeppni. Það tókst, þannig að, hérna, ég bara ótrúlega ánægður með hennar leik, bara frábær leikur. Ég meina, F á stelpurnar eru, þetta ungt lið en það að vera að spila í F-stild núna í þrjú ár margar hverjar þannig að það eru konar með reynslu. Það skiptir rosalega miklu máli, þetta bara flott lið og bara mjög flott sigur okkur. En þú varst nú ekki mjög sáttur þetta hefur tók leiklega sett í seinni hálfleik og öskraðar á stelpurnar og... Nei, maður það stundum að láta að heyra það. Það virkaði, ég heldur við skora 5-6-1 tengafla. 7-0 held ég. Já, 7-0, það þá betra. Ég þekkar sem gera þetta ofta bara. Já. En hérna, ég er nánaði mjög næmi stelpurnar og mér fannst að við spila bara vel. Við vorum í smá stresskasti hérna í hérna sókninni. Vörnin var svakalega flott og hérna bara virkilega frábær sigur og ná þriðja sætinu. Og gott spá fjóra sæti. En að ná þriðja sæti ekki einu sinni með full skipa lið, menn að drífa þetta allt út. Þetta bara alveg ótrúlega flott ráð. Og hann liggur fyrir að þið mætið með FH í FH annað ári í röð, þú varst þetta hinum með við borðið síðast? Já, leikur fór hérna í framleikingu hérna í Vestmanni um mitt leikurinn allavega, þannig að hérna, það verður bara hörku leikur og hérna, við þurfum bara undurbókuð vel og það er bara ný keppni, það er bara hann. Herru, ljómaði, takk fyrir þetta.